D'abord, qu'est-ce que l'UNITA, l'ONU? Hello everyone, I'm happy to be here. First of all, what is the UN? What is UNITAR? มิสเตอร์เพียก็ได้กล่าวว่าเขารู้สึกยินดีและมีความสุขเป็นอย่างมากที่ได้มาในวันนี้นะคะ แล้วก็ในการเริ่มต้นนี้เขาก็จะบอกว่าอะไรคือยูนิต้าและอะไรคือ UN หรือว่าองค์การสหประชาชาติค่ะ L'ONU, c'est une grande maison qui gouverne, trace les orientations du monde dans tous les secteurs de notre vie quotidienne. La santé, l'éducation, la recherche, le développement durable, l'eau, la nature, la biologie, l'environnement. The United Nations is the great house which traces the orientation of our daily life and in all its sectors, health, education, research, sustainable development, water, biology, and environment. เขาก็ได้อธิบายว่า United Nations ก็คือเหมือนเป็นบ้านหลังใหญ่ของโลกนี้ที่เป็นเหมือนแนะนำและมีแนวทางการปฏิบัติของการดำรงชีวิตของมวลมนุษยชาติในหลายเรื่องอย่างเช่นเรื่องสิ่งแวดล้อมชีววิทยาน้ำการศึกษาและก็เกี่ยวกับการพัฒนาค้นคว้าและวิจัยค่ะ Chaque instant de notre vie quotidienne est rythmé par les Nations Unies qui édictent les grandes orientations de notre quotidien, de notre futur. Every day is guided by the United Nations rules and guidelines and even our future. ค่ะแล้วก็ยูนิต้าก็ได้มีแนวทางการปฏิบัติเกี่ยวกับการดำรงชีวิตเพื่อช่วยมนุษยชาติในการเป็นแนวทางแนะนำแนวทางในการปฏิบัติแล้วก็เกี่ยวกับพัฒนาสำหรับโลกอนาคตค่ะ Les chefs d'État de tous les pays permettent aux Nations Unies de prendre des décisions au nom du peuple. L'UNITA est une agence spécialisée qui a en charge la recherche, les préoccupations urgentes du monde, les priorités à définir pour améliorer les pays qui sont en difficulté et pour contribuer ensemble au développement de l'humanité. Heads of states of all the countries allow the United Nations to make the decisions in the name of the people. UNITAR is an agency which is specialized for the United Nations into the research and into the urgent issues of this world. It traces the priorities to define in order to improve the countries which are suffering, in order to contribute all together to development of mankind and welfare. ค่ะและยูนิต้าก็ได้รับมอบหมายจากองค์การสหประชาชาติแล้วก็รัฐบาลของแต่ละประเทศเพื่อให้ช่วยเหลือและแนะนำแนวทางการดำรงชีวิตแก่มวลมนุษยชาตินะคะแล้วก็รวมถึงประเทศที่ต้องการความช่วยเหลือเพื่อให้ทุกคนและมวลมนุษยชาติได้พัฒนาร่วมกันค่ะ L'UNITA, par ses chercheurs éminents professeurs, experts incontestables, participe, organise, diffuse les idées des Nations Unies et recherche à travers le monde, puis organise des formations en destination des États, chefs de gouvernement, chefs d'entreprise, ONG. Ces formations sont destinées à mettre en phase avec les nouvelles orientations du monde, les objectifs du millénaire. UNITAR, for its researchers, academics, and experts, the UNITAR organizes and displays the ideas of the United Nations worldwide and organizes trainings for states, heads of states,
private sector's leaders, and NGOs. These trainings are designed to set the new orientations of the world and the Millennium Goals. ค่ะแล้วก็ในองค์การสหประชาชาติยูนิต้ากันค่ะก็ได้มีผู้เชี่ยวชาญในด้านต่างๆเช่น professor อาจารย์และนักวิจัยค้นคว้าพัฒนาทำงานร่วมกันและได้เผยแพร่ความรู้นี้ให้แก่ผู้คนทั่วไปค่ะและเขาก็ได้มีคอร์สอบรมนะคะเกี่ยวกับรัฐบาลแล้วก็ภาคเอกชน NGO และคอร์สนี้ก็ได้ช่วยให้ทุกคนได้พัฒนาให้เป็น Millennium Development Goal คือการพัฒนาแห่งโลกการพัฒนาแห่งศาสวรรค์ค่ะ Pourquoi je vous parle de tout ça? Tout d'abord, en tant qu'associated fellow, avant que je vous précise pourquoi, nous avons eu l'honneur de choisir M. Léo au titre de Senior Associated Fellow. Why am I talking to you about all this? First, as Associate Fellow, before informing you why we had the honor and pleasure to nominate Mr. Leo as a Senior Associate Fellow from UNITAR. ก่อนอื่นมิสเตอร์เปียก็จะบอกว่าทำไมเขาถึงได้เลือกมิสเตอร์เลียวเป็นตัวแทน Associate Fellow ของ UNITAR หรือเป็นตัวแทนที่จะมาเผยแพร่เกี่ยวกับเฮลินจื้อ6 สายพันธุ์ของกาโนเอ็กเซลค่ะ Il y a 3 mois, grâce à M. Chong, Tony Lam, Andrew Lee, j'ai connu Gano Excel et j'ai eu l'honneur de rencontrer M. Léo, de visiter le site et de souligner les valeurs de l'entreprise. 3 months ago, thanks to Mr. Chong, Tony Lam, Andrew Lee, I had the opportunity to discover Gano Excel and had the honor to encounter with Mr. Leo, to visit the site and the farm and underline the values of the company. ค่ะมิสเตอร์เพียร์และคณะก็ได้บอกว่าเมื่อ3 เดือนที่ผ่านมาท่านได้มีโอกาสมาพบกับมิสเตอร์เลียวและก็ขอบคุณมิสเตอร์แอนดรูว์ลีมิสเตอร์ชองและโทนี่ลัมที่พาเขามาพบปะกับมิสเตอร์เลียวและเขารู้สึกถึงคุณค่าและสิ่งที่มิสเตอร์เลียวตั้งใจที่จะทำเพื่อมวลมนุษยชาติค่ะ Ces valeurs que vous portez, que M. Leo défend, m'ont totalement conquis. À mon retour de Genève, dans un rapport, je proposais d'élever M. Leo à la distinction d'Associated Fellow de l'ONU UNITAR. These values that you bear and that Mr. Leo is defending totally seduced me. When I came back to Geneva in a report, I suggested to have Mr. Leo appointed to the title and distinction of Senior Associate Fellow of the UN UNITAR. แล้วก็เมื่อมิสเตอร์เพียร์ได้กลับไปถึงเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์เขาก็รีบเสนอมิสเตอร์เลียวให้เป็น Associate Fellow ของ UNITAR ค่ะ Ayant constaté que les valeurs de l'ONU, leadership, engagement, unité, intégrité, qualité, excellence et innovation faisaient partie intégrante de l'entreprise de M. Léo, la distinction était une reconnaissance de ses qualités au niveau international qui intègre désormais le système des Nations Unies et l'ONU reconnaît sa personnalité et ses vertus humaines. Having noticed that the values of the United Nations, such as leadership, commitment, unity, integrity, quality, excellence, and innovation were totally part of the company at the heart of Gano Excel and Mr. Leo's personality, this distinction was a recognition of his qualities at an international level. Mr. Leo is now integrating the United Nations system, and the UN recognizes his personality and human virtues.
ค่ะและที่เขาได้มอบเกียรตินี้ให้แก่มิสเตอร์เลียวก็เพราะว่ามิสเตอร์เลียวมีคุณสมบัติที่เพียบพร้อมทั้งทางด้าน ความเป็นผู้นำความมุ่งมั่น คุณภาพ ความสมบูรณ์แบบและความเป็น professional แล้วก็มีนวัตกรรมเกี่ยวกับธุรกิจของ Nano Excel นะคะที่แตกต่างและสามารถเทียบเท่าบริษัทอื่นๆของนานาชาติได้ค่ะ Son engagement envers le monde se traduit par le fait qu'il représente désormais l'ONU dans toutes les réunions d'experts académiques, scientifiques, au titre des hautes personnalités choisies par l'ONU. His commitment to the world is now translated and concretized by the fact that Mr. Leo now represents the United Nations within experts meetings with academics, scientific people, upon the title as a high-level personality. แล้วก็ความมุ่งมั่นของมิสเตอร์เลียวก็ได้สะท้อนถึงความที่เป็น professional นะคะแล้วก็เชี่ยวชาญเฉพาะทางและเป็นผู้ค้นคว้าพัฒนาแล้วก็เป็นคนที่มีบุคลิกภาพที่สมบูรณ์แบบและคำนึงถึงคุณค่าของมวลมนุษยชาติค่ะ Monsieur Lo est le seul chef d'entreprise au monde à se voir décerner une telle distinction et sera dorénavant pour la Malaisie et pour l'Asie le promoteur des Nations Unies. Mr. Leo is the only leader of the private sector and CEO in the world to receive such a distinction and recognition, and will now and forever for Malaysia and in part of Asia the promoter of the United Nations values. ค่ะและก็เป็นที่น่ายินดีของบริษัท Nano Excel ที่มิสเตอร์เลียวเป็นนักธุรกิจคนเดียวในโลกนี้ที่ได้รับรางวัลนี้นะคะและตอนนี้มิสเตอร์เลียวก็ได้เป็นตัวแทนของประเทศมาเลเซียทวีปเอเชียและองค์การสหประชาชาติค่ะ